Dong disasok ramo-ramo, jikok kandak lai ka balaku, usah digantuang lamo-lamo, Datuak Rajo Bungsu. Insyaallah, Datuak Rajo Marawa. Dua. Lalu kalau tu Marawa? Nan ka disambahkan kapado badan diri angku, ma jikok bisiak lah samo kadangaran, jikok imbau lah raso kalampauan. Kandak buliah pintak balaku, pintu gadang nak takuak, lapiak taguluang nak takambang. Panjawek kato dari si pangka, angku banggam dibarikan. Angku Sutan Bandaro. Lah sampai Marawa? Sainggo itu malah dahulu, Datuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun ambo kapado angku-angku, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, nan gadang basa batuah, tinggi tapajauah, gadang jolong basuo. Indak ka diato ka tabilang gala, malainkan sabah data kasadonyo. Nanti kato pasambahan disampaikan nanti oleh beliau, Bundo Ibu Kepala Sekolah SMA Negeri 2 Sumatera Barat. Sebagai pangambang lapiak dari kami, antaro musilang nan bapangka, baiak karajo nan bapokok di SMA 2 Negeri Sumatera Barat, maadoan acara Gebyar Budaya dalam rangka malapeh anak generasi nan katujuah SMA Negeri 2 Sumatera Barat. Nan kami sampaikan di hadapan kito basamo ko anak Gen 7, kapado saluruah bundo kanduang kami, saluruah mamak kami, ketua komite, Bapak Kapalo Dinas Pariwisata dan Kebudayaan, Bapak Wali, sagalo pangulu kito. Baso anak mudo kito ko akan kito lapeh, mungkin ka pai marantau, Pak. Ibaraik pitoh ampek juo, umua alun satahun jaguang. darah nan balun satampuak pinang. Nah, tantu ibaratnyo ka bajalan. Kirim kami bakeh si Rajo Janang, alah ko tarupo di haribaan sagalo datuak, Datuak Rajo Bonsu. Iyolah angkuah baiak tarupo ko mah, Datuak Rajo Marawa. Badang katolah angkuah baiak tarupo, nan ka ambo sambahkan juo kapado badan diri Datuak. Ma iyo bak pitua Datuak juo. Sairiang balam jo barabah, singgah manyasok bungo padi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Nan ka ambo kumbalikan juo kapado badan diri Datuak. Ma dek asia silang nan bak pangka, dek capek si Rajo Janang, lah mudiak cirano kami. Nan batingkuluak cabai alai, nan bacawek panjang sambilan. Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyak nan 44. Endah carano bukan kapalang, talayok ka ruang tangah, dilingka urang nan rapek. Itulah carano nan pulang-pulang pai, nan pokok panggilan silang, nan bak pangka baiak karajo nan bapokok. Carano nan banamo carano basa, buatan tukang Sungai Pua. Congkak carano nan bak tiwang ka tabang, lantiaknyo nan bak alang ka inggok. Baukia bamego-mego, batatah bak pucuak rabuang. Baisi siriah salangkoknyo, siriah nan limo badunsanak. Palano di Pulau Punjuang, kudo tapauik di jarami. Carano datang ka ujuang, mintak dimakan siriah kami. Nak duo kato sairiang. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok turuik tapi, tampak nan dari panyakalan. Cabiak siriah, gatoklah pinang, gilianglah rokok pamenan jari. Kan baitu kandak sapangkalan, Datuak Rajo Bonsu? Lah sampai, Datuak Rajo Marawa. Sainggo itu molah dahulu. Mananti molah Datuak samintaro, sarago ambo bakato baiyo. Ambo lai duduak jo sagalo Datuak pulo. Diganggam, apo ka gunonyo? Kiniko paratian lah bakandak, kok rundiang lah nak manyabuik. Sipaik batanyo ambo ka bakeh Datuak. Kok buhua lah nak kami urak, diansua mambukak bungkuih, lalu dikaka dirapakkan. Alah ko di dalam adaik nan baitu, Datuak Rajo Bonsu? Lah sampai, Datuak Rajo Marawa. Sainggo itu molah dahulu. Sapanjang panitahan Datuak tadi, nan tatumpah kapado alek, tarembai ka diri ambo. Jikok diagak dikanang-kanang, ditimbang sahabih patuik. Tutua nan lamak, lamak manih, lamak nan bagai pisang masak, manih bak santan jo tangguli, indak bacacek jo bacacak. Ambo manyemba ujuang rundiang, sabab baalah dek baitu. Diulang indak taulang, dikiling jayik. Anjuang tinggi di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang. Tampuak jo tangkai di nagari, nan ado di alek nangko. Bajikok di ambo, indak doh kato ratok ka tabilang, kaciak indak ka tasabuik namo, gadang indak ka tapuji gala, malainkan sambah data pasambahan ambo. Cukuik sagalo alek kami nan salirik duduak di tapi, sabanja barih di tangah. Indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh, di lingkuang sambah kasadonyo. Alah nan ka manjadi buah pasambahan ambo, bacarai-carai tak baragiah, baumpuak-umpuak tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan nan mananai malatakan pakarajaan di ateh rumah nangko. Alah saiyo, alah salapeh, alah satapak, lah sapijakan, alah saunjuak sabarikan. Adopun nan ka manjadi sambungan lidah polongan asok, pusek jalo kupunan ikan, iyolah tatapek di badan diri ambo. Limbak nan daripado itu, jikok dek manih, baso elok kucidan murah, budi baiak tali pikatan. Di dalam cupak nan piawai, banamo adaik sopan santun. Baliau Datuak, Datuak Rajo Bonsu. Manitahlah Datuak, Datuak Rajo Marawa. Bajikok indak basuo nan bak nantun, pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico, nan manyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf dimintak gadang-gadang, rila diarok banyak-banyak. Ka Datuak ambo mintak suko, ka Tuhan kami mintak ampun. Sakian kato disambahkan, Datuak Rajo Bonsu. Lah sampai, Datuak Rajo Marawa. Wak bilang sainggo itu molah dahulu. Batanun kulindan suto, sajalan ragi jo banang, suri di mano talataknyo. Layang malayang sambah tibo, timpo batimpo sambah datang, titah ka ambo taantaknyo. Apolah nan manjadi buah pasambahan ambo? Mandanga himbauan Datuak tadi, gumanta sagalo batang tubuah, bakipeh paluah ka dado, bakaja darah ka muko. Apolah sabab dek baitu? Lariak kapado badan ambo, ibaraik layang-layang nan jolong sudah. Marawa nan kito turiah, kinilah padang nan kito ukua, kinilah janji nan kito karang, dalam janji kito basuo. Batu sangka balantai batu, batu diambiak ka asahan. Niaik lah lamo nak batamu, kinilah baru kasampaian. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, syarak mangato, adaik mamakai. Alam takambang jadi guru, utang di kito mamakaikan. Ramo-ramo si kumbang jati, katik endah pulang bakudo. Alah kato baliau kabake ambo, yolah pipatah dibarinyo, alah pipatah dari datuak kito nan tuo. Si ka duduak di tapi rimbo, tumbuah sarumpun jo katari, rantiang diambiak ka pamenan. Kami duduak cilanyo tibo, suko nyanyo hati kami, raso bak lapiah kami makan, hanyo Datuak Rajo Marawa. Lah sampai Datuak Rajo Bunsu. Bak bilang saitu molah dahulu. Kalau dek Datuak ka barawi panjang, dek ambo lah papatah pulo nan ka balehnyo. Datuak Putiah urang Panyakalan basawah panjang bakelok, bakelok lalu ka Durian. Kok siriah lah Datuak makan, timbakau lah Datuak rokok, lah sanang pulo hati kami si pangkalan nak mah Datuak Rajo Bunsu. Yo baitu handaknyo Datuak Rajo Marawa. Iyolah Datuak. Mulia bana urang di siko, tamu disonsong ka hilaman, alek dinaiak diduduakan. Babaso bahandai-handai, baramah bamuluik manih, bananti jo siriah pinang. Nan ka ambo sambahkan kapado badan diri Datuak, jikok diliek sarantau ilia, dipandang sarantau mudiak, disilau kiri jo kanan. Kok alek lah sapanuah rumah, nan dipanggiakan iyolah tibo, nan diimbaukan iyolah datang. Di hari nan sahari kini, di malam nan samalam nan ko, hadir pulo di hadapan kito tamu kahormatan, guru kito, Angku Muhammad Jamil, Datuak Labai Sampono. Jikok manembak tantu baalamaik, mancancang tantu balandasan. Apokolah niaik mukasuik Datuak silang nan bak pangka, mako diundang sagalo datuak, baiak angku sarato guru, baiak tuan sarato alim, cukuik sarato bundo kanduang. Ado kok lah barek nan indak tapikua, ataupun ringan nan indak tajinjiang. Sungguah samantang pun nan baitu babari ambo pituah sapatah nantun dahulu Datuak Rajo Marawa. Lah sampai Datuak Rajo Bunsu. Sanggo itu molah dahulu. Mananti molah Datuak sakutiko, nak ambo silau bana ka silang nan bak pangka, baiak karajo nan bajunjuangan dahulu Datuak Rajo Bunsu. Malah baliau Angku Kapalo Dinas Pariwisata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, Bapak Din Wilayah 3 Sumatera Barat, yang kami hormati Kepala Sekolah dan Majelis Guru SMA Negeri 2 Sumatera Barat, yang kami hormati Komite Sekolah SMA Negeri 2 Sumatera Barat, yang kami hormati Bapak Wali Nagari Koto Gaek Guguak, yang kami hormati pado bundo-bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, amban puruak aluang bunian. Seterusnya, teristimewa kepada anak-anak, adik-adik kami yang akan dilepas pada hari ini. Seterusnya, pertama dan utama sekali, mari kita mengucapkan puji dan syukur kepada Allah, selawat kepada Nabi, Selanjutnya kami juga ingin sampaikan, yang pertama, permohonan maaf dari Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Solok yang tidak sempat hadir pada hari ini sehingga diwakilkan kepada kami. Karena Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Solok dalam ini ada rangkaian kegiatan dalam peringati hari jadi Kabupaten Solok yang ke-110 yang dimulai pada hari ini, yaitu di Dermaga Singkarak. Dan nanti juga hari Selasa akan diadakan pawai budaya. Jadi bagi ibu-ibu, bapak-bapak, dan adik-adik semua yang berkesempatan hadir untuk dapat melihat ragam budaya dari Kabupaten Solok. Masing-masing nagari nanti akan ditampilkan pakaian adat khas salingka nagari untuk urang ampek jinih, jinih nan ampek, bundo kanduang, dan pakaian-pakaian khas lainnya. Seterusnya, kami apresiasi sekali dengan apa yang telah dilakukan oleh SMA Negeri 2 Sumatera Barat yang telah ikut melestarikan adat budaya Minangkabau secara umum, dan terlebih lagi adat salingka nagari yang pada kesempatan ini mengangkat tema Adat Salingka Nagari Talang. Setelah sebelumnya ada tema Adat Salingka Nagari Guguak. Terus kami sampaikan juga, pada kesempatan ini kami melihat bahwa para siswa SMA Negeri 2 Sumbar ini luar biasa, Ibu. Atas binaan, atas bimbingan kepala sekolah dan majelis gurunya. Sebab kami sering sekali mengadakan lomba-lomba pidato persembahan adat. Ini untuk kategori umur yang seangkatan anak SMA ini juga luar biasa adanya di sini. Dan satu lagi aplaus yang untuk SMA Negeri 2 Sumbar, bahwa di ketika kami ada kegiatan pemilihan duta budaya untuk urang mudo dan putih bungsu, rata-rata yang bisa, yang tahu tentang adat dan budaya itu yang mewakili SMA 2 Sumbar. Dan bahkan bukan hanya orang yang dari Minangkabau yang Sumatera Barat, bahkan ada yang dari luar Sumatera Barat juga menguasai adat Minang. Berarti memang pembelajaran adat budaya di SMA 2 Sumbar ini sudah berjalan dengan semestinya. Baik, kepada adik-adik sekalian, bahwa sasuai juo jo pituah urang tuo-tuo kito, bahwa mandapek urang dahulu jan sampai kahilangan kito nan kudian. Kalau secara nasional, jas merah jangan sekali-sekali lupakan sejarah, bahwa Minangkabau telah melahirkan pemimpin-pemimpin yang berlatar belakang dari adat, orang adat. Kita tahu bahwa rata-rata adat Minangkabau telah mendidik menjadi manusia-manusia yang bisa berpikir, yang bisa menyesuaikan diri dengan lingkungan. Dima bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Karano ibu tadi bapantun, kami juo cubo bapantun, Bu. Halo. Elok nagari dek pangulu, rancaknyo kampuang dek nan tuo, elok masajik dek tuanku, rancak tapian dek nan mudo. Cilabuak di Koto Tujuah, dibali duo sakupang. Kok nan buruak ado baimbuah, kok nan rancak ado nan kurang. Terus, sedikit itu dari kami, dan pesan kami kepada adik-adik yang akan melanjutkan ke jenjang yang lebih tinggi untuk lebih bisa menghayati adat, menghayati agama sesuai dengan falsafah kita, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Sebab yang namanya kita manusia hanya adalah menjalani, bahwa yang menentukan kemudian adalah Yang Maha Kuasa. Terus kami sampaikan juo tadi sebelum kami tutup, kok ado nan indak tasabuik namo, ado nan indak taimbau gala, nan ketek nan gadang kok kurang amba, nan tinggi kok kurang anjuang, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terakhir, pantun dari kami, Bu. Alah kungkuang alah sagitan, jarajak lah sudah ka limari. Alah untuang alah bagian, lah tatulih sajak dek mulo jadi. Billahi wal taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jari 10. Kami susun. Maaf curilah nan kami minta. Anak lah pulang, tak tagak, pandai malipek jalin tigo. Buliah nak sanang, panonton kito. Buliah nak sanang, panonton kito. Yo! Assalamualaikum, pambukak kato. Kato dibukak jo bismillah. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Kami nak ka mangulang curito lamo. Niaik kahandak lah babulan, kini dikambang nan nyato. Kaba lah lamo dimainkan, adaik lamo pusako tuo. Kok nyo sumbang tolong maafkan, maklum kami urang mudo-mudo. Sarumpun jirek di halaman, samo urang rambah kaduonyo. Baiak nan pandai jo nan bukan, Tuhan Sulaiman Alam. Mangko sampai di kamari, darah dek Tuan Sulaiman. Di hari Sabtu, denai diimbau ayah kanduang. Adopun dengan baliau, baliau baniaik manjodohkan denai. Iyo, di Sutan Cinta. Tapi dek takuik ayah ka berang, tapaso denai manuruik sajo. Namun di dalam hati denai, saketek haram ka tacinto, manjadi diri Sutan Pamuncak. Allah Ta'ala nan ka tahu. Kini, baitu malah dek Tuan. Kok iyo lai kasiah Tuan ka denai, sayang ka kawan. Kanduang Siti Rohani, usahlah hati dituruikan, bawok bapikia malah dahulu. Badan diri denai, ibaraik tatompang di biduak kiri. Kok ndak talok dilamun ombak, kok ndak kuaik manantang badai, tak andam karam di lautan, pulang maklum kapado adiak. Oh Tuan Si Rembang Alam, katakan Tuan, katakan, katakan balilah. Kok anggan katakan anggan, usah maracun hati sajo. Sakik panggulan sakik, sakik pusako dari bapak, bahkan anak dari saudara. Oh, sakik apo dari denai? Manga tu? Diak kanduang Siti Rohani, anak dek mamak Malin Cayo, dek denai ganti pauji, maiman tipih adiak kironyo. Danga dek adiak denai katokan, bujang banamo Lembang Alam, anak urang kampuang Tajorong Mudiak, etan di dusun nan baumpak kasiah. Kini ka adiak bawok maramuak, tipak ka badan diri denai, patah kapak batungkek paruah, walau ka angok-angok bawuang. Biakan juo ikan, Rohani ka denai bawok juo, ka ateh malambai langik, ka bawah sampai ka pitalo, walau kaba bajirai, Rohani ka denai bawok sato. Baa pikiran hati adiak? Sananglah hati Rohani mandanga kato dari Tuan. Tipak ka badan diri denai, baguncang, nak bak raso jo riak dangko. Kok nyampang Tuan mailak, tangguanglah doso salamonyo. Kini baitu hanyo lai, babaliak pulang dari dalam, urang di rumah. Kami tak. Wani anak mancayo. Bai Ibrahim. Saya tibo baca. Baju baru balinyo patang. Alah tak ikut. Bapo tibo yang? Lah dapek Wani di Lembang. Dapek baa ko, jaleh kami lah dijodohkan, wah. Baru nyo namuik. Kenyataannyo itu. Kenyataan apo? Deh. Angah babina cek lai tu. Indak doh. Namuah tamanuang dek patah ati. Ah, muncak, ndak usah lah baa taramo. Alah-alah di Lembang si Rawani. Rasaki baa ko kami lah dijodohkan ko. Apo yang bisa batagak lah yo. Woi, kak mas ko. Mano lah waang si Lembang Alam? Ko nah. Lekok kanai buruang disumpik, buruang di ateh kayu gadang. Manuruik kaba baritonyo, sumpitan biso nan pakai. Iko ajo namonyo nan batuah. Kok lai buliah denai maminjam, salagi baa lah sabanta. Untuak manyumpik buruang lia, bukan buruang dalam sangkak, buruang di ateh kayu gadang. Manolah waang Sutan Pamuncak. Tatangan sumpitan denai nangko, sumpitan kiramaik sajak dahulu. Pantang manembak buruang lia, buruang disangkak di angannyo. Kalau ka mandari muncak, indaklah buliah dipasalangkan. Rancak bana waang bakato. Kok tak buliah denai manyalang, kok tak dapek denai maminjam, taruihkan dek waang makato. Jan, baranti!